Nyob zoo rau nej sawv daws txhua leej txhua tus na, xyoo no yog xyoo tshiab 2022. Kuv nyob rau lub zos muaj lub npe hais tias Teem Ws no, kuv yuav coj nej txhua leej txhua tus sawv daws nej mus saib cov tub ntxhais hluas hauv peb lub zos no seb lawv yuav ua si lom zem zoo li cas na. Peb mus hais twg no? Nyob zoo os. Nyob zoo. Koj puas qhia? Koj puas qhia? Qhia koj lub xeem lub npe thiab koj qhov chaw nyob rau peb. Tau kawg mas. Kuv Li no, kuv xeem Hmoob Vwj nyob Teem Ws. Hnub no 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 li, koj puas tuaj noj thiab no puas lom zem? Puas tuaj noj thiab no puas lom zem? Kiag tias yam tshuav no no no, hnav khaub ncaws tias tsis tshua zoo nkauj. Nej puas tau muaj tus hlub no? Peb tsis tau. Ntsia koj loj loj siab siab zoo nkauj, koj puas kam qhia peb koj siab ib mev pes tsawg no? Qis qis os, hais tias ces 1m60. Koj siab 1m 60 puas yog? Koj tus fev xyaum li cas, qhia koj tus fev rau peb. Xyaum tias Vwm Thim Ling. Vwm Thim Ling no los? Ib tug kheev kheev luag thiab zoo nkauj heev sav. Ib tug kheev kheev luag thiab zoo nkauj heev sav. Twb tsis kheev luag, hais li txaj muag. Yog li no, koj puas tau nrhiav tau tus hlub nyob rau xyoo tshiab no? Kuj muaj peb tug tab sis mas tsuas yog tias yam li phooj ywg ho, li tias kiag tias yam tus hlub no yeej tias tsis tau muaj. Es koj nyob hauv lub zos no los koj nyob txawv zos tuaj? Nyob hauv zos no. Nej cov nyob hauv lub zos no yog ib lub xeem los tseem muaj cov txawv xeem thiab? Hais tias peb zos no yeej ib xeem tseem. Ces zoo siab ua tsaug koj na. Nyob zoo os. Nyob zoo. Koj puas kam qhia koj lub npe thiab lub xeem rau peb ne? Tau kawg mas. Kuv hu Ntxhi no, xeem Vwj os, nyob ntawm Teem Ws no. Os, xyoo no koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Kuv muaj 21 xyoo. 21 xyoo los? Zoo nkauj kawg mas. Zoo nkauj kawg mas. Koj tuaj koj nyob ntawm no koj puas tau muaj tus hlub? Tsis tau. Nrhiav puas tau tau rau xyoo tshiab no? Nrhiav tsis tau. Nrhiav tsis tau tau thiab puas yog? Kheev kheev luag zoo nkauj heev sav. Koj puas kam qhia koj tus fev rau peb ne? Tau mas. 0868412523. Zoo siab tau paub koj tus xov tooj. Koj tus fev puv xyaum li cas no? Cô gái mùa đông. Cô gái mùa đông no los? Zoo siab mas zoo siab tau paub. Ntawd ces ua tsaug rau koj na. Kuv pom ib khub hluas nkauj ntawd peb mus nug lawv na. Nyob zoo, nyob zoo nej sawv daws. Lawv nej txhob txaj muag mas. Nyob zoo. Koj lub npe hu cas ni? Kuv hu Yiv. Koj hu Yiv, koj nyob lub zos no tuaj, koj nyob twg tuaj? Nyob hauv zos no xwb. Xyoo tshiab no puas lom zem? Tsis lom zem vim tias nws no no. No no, koj twb muaj ib tug khub nrad ne. Es kuj lom me tab mas tsis tsis no no. Koj thiab koj tus khub nrad neb sib paub pes tsawg ne? Tus khub nrad neb sib paub pes tsawg? Neb sib paub thaum twg los lawm? Sib paub thaum twg a? Neb sib paub puas tau ntev? Sib paub tau 11 hlis. No koj muaj pes tsawg xyoo lawm? No kuv muaj 15 xyoo. 15 xyoo los tseem tab tom tiav tiav hluas nkauj zoo zoo mus ua nyab tiag sav. Koj puas kawm ntawv lawm? Kuv kawm. Kawm qhov twg? Kawm nram Naj Nwm ua. Kawm nram xav nram koj puas yog? Yog ne. Ces koj tus khub txaj txaj muag es nws tsis los pem no kiag? Tsis paub thiab. Ub, nej yog. Koj neb puas tau sib npaj siab hais tias thaum twg neb mam li nrhiav nqaij pem noj? Tseem tsis tau. Tseem tsis tau yog lub sij hawm twg no? Ces ntsib koj li no xwb na. Ua tsaug koj. Nws muaj tus hlub lawm peb mam nrhiav dua lwm tus. Nyob zoo, nyob zoo tus tij laug ntawm no. Nyob zoo, nyob zoo, txhob txaj muag los peb phoom npav me me. Giới thiệu rau peb me me. Giới thiệu, giới thiệu peb me. Koj lub npe hu li cas thiab koj nyob qhov twg tuaj? Kuv lub npe hu Nuj no, kuv nyob Tau Phuas tuaj. Koj nyob Tau Phuas tuaj puas yog? Xav hais tias koj nyob puag pem qhov twg pem tuaj no. Xav hais tias koj nyob puag pem qhov twg pem tuaj no. Nyob Tau Phuas A tuaj. Nyob Tau Phuas A puas yog? Koj yog xeem dab tsi? Yog xeem Vaj. Koj xeem Vaj. Koj tuaj ntawm peb zos no koj tuaj thawj thawj zaug los koj tuaj pes tsawg zaug lawm? Twb tuaj tau ob peb zaug. Tuaj ob peb zaug los? Tuaj nrhiav puas tau tus hlub nyob hauv no? Nrhiav tau tab sis tes lawv puas muaj siab yus. Ntawd ntag. Koj tuaj nrhiav tau thaum noj tshiab no los yog koj twb nrhiav tau ua ntej koj mam li tuaj? Twb nrhiav tau ua ntej mam tuaj. Ntawd na. Koj puas kawm ntawv lawm? Tseem kawm. Koj kawm lawm pes tsawg? Kawm lawm 11 los. Kawm lawm 11 los? Koj kawm qhov twg ni? Kawm xu mas pem phổ thông. Kawm pem phổ thông nrad puas yog? Koj tuaj hauv peb lub zos no tuaj txog ib zaug puas lom zem? Kuj lom zem thiab. Yog li ntawd ces ua tsaug koj na. Nyob zoo os. Nyob zoo. Koj puas kam qhia koj lub npe thiab lub xeem rau peb ni? Lub npe hu ua Neeb no, xeem Vwj os. Koj nyob hauv lub zos no tuaj los koj nyob qhov twg tuaj? Nyob hauv lub zos no. Koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Muaj 15 xyoo. Koj muaj 15 xyoo os. Koj puas tau muaj tus hlub? Tus hlub a? Tus hlub muaj. Muaj lawm? Puas yog tus nrog koj pom pob ntawd? Yog tes. Li ntawd thiab. Muaj tus hlub lawm puas tau npaj siab hais tias yuav mus yuav txiv no? Tsis tau, kawm ntawv tas tso seb zoo cas. Yog li ntawd ces kav tsij rau siab kawm ntawv xwb mas. Ces ua tsaug koj na. Nyob zoo os. Koj puas kam qhia koj lub npe thiab lub xeem rau peb ni? Kam, kam. Koj lub npe hu li cas? Hu Vaj no. Koj xeem dab tsi? Xeem Hawj. Xeem Hawj, koj nyob qhov twg tuaj? Nyob nram Av Liab. Koj nyob nram Av Liab tuaj los? Koj muaj pes tsawg xyoo lawm? 23, 24 os. Muaj li ko, tseem hluas hluas. Koj puas tau muaj tus hlub? Tsis tau. Tuaj ntawm peb lub zos no puas tau npaj siab hais tias yuav nrhiav tau ib tug rau yus? Yog tes lawv puas kam nyiam? Koj tuaj ntawm peb lub zos no koj tuaj thawj thawj zaug los koj tuaj ntau zaus lawm? Ntawm no ces tuaj ntau zaus lawm. Tuaj ntau zaus los? Puas tau npaj siab tias yuav yuav poj niam no? Tsis tau thiab. Tsis tau los? Koj tus Facebook sau li cas koj puas kam qhia peb? Kuv tus sau npe Nyab Laj hu ua Tsuv Npa no. Tsuv Npa no los? Yog ntawd ces ua tsaug rau koj na. Peb mus phỏng vấn. Nkawd nyob zoo rau neb os. Neb puas kam qhia neb lub npe thiab lub xeem rau peb? lub npe hu Paj Tsim no, xeem Vwj. Nyob hauv lub zos no los? Koj noj tsiab xyoo no koj pom puas lom zem thiab? Lom zem thiab. Lom zem thiab puas yog? Nrhiav puas tau tus hlub los puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj, nrhiav twb tsis tau. Koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Muaj 14 xyoo. Muaj 14 xyoo puas yog? Cov zoo zoo nkauj nyuam qhuav, yus tseem tab tom tiav hluas zoo zoo nkauj ntag na. Koj kawm ntawv qhov twg? Kawm ntawv Nram Nag Nwm. Koj kawm Nram Nag Nwm los? Yog koj tsis tau muaj tus hlub no koj puas kam qhia koj tus Facebook rau peb, rau txhua leej txhua tus paub yom? Tus Facebook hu Npev Tab no. Hu Npev Tab no, Npev Tab. Txhais lus Hmoob yog txhais li cas ni yom? Kuj tsis paub thiab. Tsis paub txhais puas yog? Nej cov kawm kawm ntawv txawj txawj ntawv tsis paub hais lus Hmoob os. Tej los sau li ntawd tsis paub txhais. Ne cov txawj txawj. Tsis txawj los sau. Es hnub no tuaj pom pom ib hnub, nrhiav puas tau ib tug haum yus siab? Nrhiav tsis muaj. Tsis muaj kiag puas yog? Yog li twb muaj tub hluas coob coob thiab mam li nrhiav. Ces ua tsaug rau koj na. Hmoob txhua txhua tus peb nug tas lawm peb nug tshuav, tshuav tus no peb tsis tau nug. Nyob zoo os. Koj puas kam giới thiệu koj rau peb sawv daws paub ni? Giới thiệu lub npe hu ua Ntxuam no, nyob hauv zos no. Nyob hauv zos no. Ntsia no koj kawm dab tsi? No tsis kawm os. Koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Muaj 20 xyoo os. Muaj 20 xyoo no, twb tseem zoo zoo nkauj heev. Koj puas tau muaj tus hlub? Tus hlub. Koj puas kam qhib koj daim ntaub pauj qhov ncauj rau peb sawv daws tau pom? Tau mas. Ua zoo nkauj luaj yav tsis qhib thaum ntxov no. Dab tuag. Twb zoo npaum no. Puas tau npaj siab hais tias yuav mus yuav txiv yuav mus nrhiav neej no? Tsis tau npaj siab, cia tom ntej li cas tsis tau paub. Ntawd koj tus Facebook sau li cas koj puas kam qhia rau peb? Tus Facebook sau tias Bình Yên no. Bình Yên los? Ntawd Bình Yên txhais lus Hmoob txhais li cas ne yom? Lawv cov nim no ib co txawj txawj ntawv kawm ntawv tas li tsis paub hais lus Hmoob lawm. Ntawd ces ua tsaug koj na.